Mon enfant, tiens compte des temps, évite le mal. Ne sois pas honteux de ce que tu es, car la honte peut conduire à l'erreur, comme à la gloire, comme à la grâce. Ne prends pas parti contre ta personne. Ne sois pas gêné, ce serait la chute. Quand il faut parler, ne te retiens pas, cachant ta sagesse avec élégance, car on reconnaît le sage aux paroles et l'éducation aux mots prononcés. Ne contredis pas le vrai. Il vaut mieux être confondu par ton ignorance. N'aie pas honte. Avoue tes erreurs. Ne t'oppose pas au cours d'un torrent. Ne te couche pas devant un idiot. Ne prends pas parti pour le plus puissant. Lutte pour le vrai jusqu'à en mourir. N'aie pas la langue téméraire. N'aie pas la main tendue pour prendre et le poing fermé pour donner. Ne t'en remets pas au bien qui t'entoure. Ne suis pas tes penchants, ta puissance. Ne dis pas « ça c'est à moi ». C'est l'autarcie. Ne cède pas au plaisir de ton cœur. Ne t'en remets pas au bien mal acquis. Que vaudront-ils au jour de l'angoisse? Ne vanne pas à tous les vents. N'emprunte pas tous les sentiers. L'égaré à la langue double. Sois d'un avis ferme et constant. N'est qu'une parole. Sois prompt à entendre et long à répondre. Parle à ton prochain si tu as compris. Sinon, mets ta main sur la bouche. Parlez vos gloires ou déshonneurs. La langue a causé la chute des hommes. Ne passe pas pour chuchoteur, mauvaise langue ou comploteur, car la malice est une honte. Les langues doubles sont honnies. Garde-toi d'ignorer le petit ou le grand. Pour ceux dont tu étais l'ami, ne deviens pas l'ennemi.
comme un égaré à la langue double, car on n'y gagne qu'un nom sale, entaché de honte, une insulte. Ne te laisse pas gouverner par tes désirs. Ils seront mis en pièces comme un taureau. Tu engloutiras tes bourgeons, tu laisseras pourrir tes fruits, tu te changeras en bois mort. Car les mauvais désirs pourrissent tous ceux qui s'y sont laissés prendre. Ils enchantent leurs ennemis. La gorge sucrée se fait des amis, la langue déliée fait des politesses. Qu'ils soient 1000 à vivre en paix avec toi, mais un entre 1000 à te conseiller. Pour prendre un ami, prends-le dans l'épreuve et ne te fie pas à lui sur le champ, car tel est ami lorsque ça l'arrange et te fait défaut dans les jours d'angoisse. Tel de tes amis cache un ennemi qui dévoilera d'infâmes griefs. Tel ami s'attable en ta compagnie et te fait défaut dans les jours d'angoisse. Il jouira autant que toi de tes biens, parlera sans gêne à tes domestiques. Il t'accablera si on t'humilie. Il détournera de toi son regard. Sois hors de portée de tes ennemis, mais sois vigilant avec tes amis. Un ami fidèle est un abri sûr. Quand on en trouve un, on trouve un trésor. Il n'est pas de poids pour l'ami fidèle, pas de mesure pour son éclat. Un ami fidèle, élixir de vie. On trouve l'ami en craignant le maître, lui qui doit nous guider dans nos amitiés, car nos proches sont notre image. Enfant, retiens mes leçons dès l'enfance, et tes cheveux blancs suivront la sagesse. Approche-toi d'elle en semeur qui creuse, car il faut du temps pour que ses fruits mûrissent. Tu t'épuiseras à la travailler, mais tu goûteras bientôt ses produits. Ah, après la sagesse pour l'ignorant, le cœur défaillant ne s'y maintient pas. Qui n'y voit qu'un poids, un boulet de pierre, il ne tarde pas à la rejeter, car qui dit savoir, dit saveur sévère. Il n'apparaît pas à la multitude. Enfant, tends l'oreille, apprends mes maximes, ne rejette pas mon lot de conseils. Introduis tes pieds dans ses fers, dans la sagesse. Passe le cou dans son carcan. Baisse l'épaule, lève-la. Ne te plains pas de sa contrainte. Emploie tes penchants à tendre vers elle. Emploie ta puissance à suivre ses voies.
Allez, cherche, traque-la, elle s'offrira. Ne la quitte pas quand tu la possèdes, elle apaisera le jour de ta faim, elle te reviendra sous forme de joie. Ses fers te seront un abri, ses chaînes un abri de gloire, car son joug est un collier d'or, sa contrainte un brocart de pourpre. Tu passeras l'habit de gloire, coiffera la couronne heureuse. Mon enfant, si tu le veux bien, tu seras instruit. Si tu le veux, tu seras rusé. Si tu persévères, si tu tends l'oreille, tu seras sage. Ne fais pas le mal, il t'agripperait. Écarte le tort, il t'évitera. Un tort que tu sèmes t'en rapporte 7. N'attends du maître aucun pouvoir, pas même un siège auprès du roi. Ne joue pas les justes devant le maître, ni les sages auprès d'un roi. Ne cherche pas à être juge pour n'avoir pas la force de réparer des torts, pour épier la face des chefs et te freiner dans ta droiture. Ne t'égare pas dans la ville, ne t'abîme pas dans la foule, ne commets pas la moindre erreur, tu en seras blâmé. Ne va pas te moquer d'un homme dont l'humeur est amère. Ne cultive pas le mensonge au sujet de ton frère, pas même au sujet d'un ami, car ce qui dure tourne mal. Ne rentre jamais dans le rang, dans l'assemblée des égarés. Souviens-toi, la colère est proche. Humilie violemment ton être, car l'impie est promis au feu, au ver. N'échange pas l'ami contre de l'argent, le frère de sang contre l'or d'Ophir. Ne perds pas une femme sage et bonne, car son charme fait pâlir l'or. Corrige tes enfants dès la prime jeunesse, fais-leur baisser la tête, veille au corps de tes filles, ne leur souris pas trop, assujettis ta fille à un homme avisé, tu verras, ce sera ton chef-d'œuvre. Ne répudie pas ton épouse en titre, que sur ton cœur pèse ton père et les contractions de ta mère. Ne les oublie jamais. Souviens-toi qu'ils t'ont engendré. Comment t'as quitté de ta dette? Tends la main aux pauvres,
ta bénédiction sera exaucée. Compatis et donne à tout ce qui vit, même un mort, même un mort a droit à ta compassion. Ne recule pas devant les pleureuses. Arrive endeuillé chez les endeuillés. On t'en aimera davantage. À tout propos, songe à la fin. Tu ne te perdras plus jamais. Ne provoque pas les puissants. Tu pourrais tomber dans leurs mains. Ne fais pas de procès aux riches, ils feraient pencher la balance, car l'or en a perdu beaucoup, même le cœur des rois lui cède. Ne provoque pas les bavards, c'est du petit bois pour du petit feu. Frayer avec des ignorants, déshonorer ses ancêtres. N'insulte pas celui qui revient d'une erreur. Rappelle-toi que tous nous purgeons notre peine. Laisse aux vieux leur honneur, car nous vieillirons tous. Ne ris pas d'un mort. N'oublie pas que tous, nous mourrons un jour. Ne cède pas la place aux brutes. Ils piégeront ta bouche. Ne prête pas aux supérieurs. Si tu as prêté, fais le mort. Ne cautionne pas sans moyens. Si tu l'as fait, songe à payer. Ne t'engage en rien avec un fougueux. Son mauvais côté te coûtera très cher, car il fait selon son désir, et toi, tu pâtiras de son désir. N'affronte pas un irascible. Ne le suis pas dans le désert. À ses yeux, le sang ne vaut rien. Il t'abattra loin des regards. Ne te fie pas à un idiot. Il ne saura pas taire un mot, car ne cache rien aux étrangers. Qui sait ce qu'enfante un secret ? N'ouvre pas ton cœur à tout homme, nul ne t'en saura gré. Ne jalouse pas ton épouse pour ne pas lui donner de mauvaises leçons. Résiste au bon vouloir des femmes qui pourrait piétiner ta force. N'aborde pas la courtisane qui pourrait te prendre au filet. Ne poursuis pas la musicienne. Elle t'entraîne là dans ses manœuvres. Ne toise pas l'adolescente pour qu'on te condamne avec elle. Ne te donne pas au putain. Tu y perdrais ton héritage.
Ne les cherche pas dans les rues, n'erre pas dans leur coin désert. Détourne-toi des jolies filles. Ne toise pas les étrangères. Leur charme en égara plus d'un. Ils se consument de désir. Ne festoie pas avec l'épouse. Ne vous enivrez pas ensemble. Tu pourrais te pencher sur elle et... plonger comme ça sur un coup de sang. Ne renie pas un vieil ami, car il vaut mieux qu'un jeune. Le vin nouveau d'amis nouveaux se boit quand il vieillit. Tiens-toi loin du pouvoir de tuer. Ta propre mort te entraîne. Vise une chose à ta portée. On reconnaît la main de l'artiste à son œuvre et le sage éclaireur d'un peuple à ses paroles. Pour tous les abus, n'en veuille à personne. N'accomplis pas d'actes outranciers. Le maître est l'orgueil comme les hommes. L'abus sonne aussi faux pour lui. Le pouvoir passe d'un peuple à l'autre, par son action, par son excès, par ses abus. Rabat l'orgueil, terre, poussière. Toi dont j'ai jeté les viscères dans cette vie, car longue maladie rit du médecin. Le roi d'aujourd'hui voit sa fin demain, car d'un homme qui meurt hérite reptile, bête, ver grouillant. L'orgueil premier, c'est d'écarter le maître, de détourner son cœur de celui qui l'a fait. Car le premier orgueil, c'est l'erreur. L'orgueilleux fait pleuvoir l'horreur. Le maître lui promet de soudaines angoisses, le fera basculer vers son dernier instant. Le maître a mis à bas les trônes les plus forts pour asseoir des gens doux à leur place. Le maître a extirpé la souche des nations pour planter l'humilié à leur place. Le maître a renversé l'espace des nations. Il a ruiné des pays jusqu'à leur fondation. Il a repris leur pays, effacé de la terre jusqu'à leurs souvenirs. L'orgueil, l'orgueil. L'orgueil n'a pas été créé pour les humains, ni les brusques fureurs pour les enfants des femmes. La semence qui vaut, c'est la semence humaine. La semence qui vaut, ceux qui craignent le maître. Celle qui ne vaut rien, c'est la semence humaine. Celle qui ne vaut rien,
ceux qui violent le maître. Mon enfant, ne joue pas avec la sagesse en faisant ton travail. Ne te glorifie pas quand tu es dans l'impasse. Il vaut mieux travailler et ne manquer de rien que de se glorifier et de manquer de pain. Mon enfant, glorifie doucement ta personne. Honore-la selon son véritable prix. Aux illusions sur soi, il n'y a pas d'excuse. Mais il n'est pas glorieux de mépriser sa vie. Le pauvre atteint la gloire par l'éducation. Le riche atteint la gloire par ses possessions. Le pauvre aura plus de gloire s'il devient riche. Le riche moins s'il devient pauvre. Humilié, ta sagesse élèvera ta tête et te fera siéger en compagnie des grands. N'exalte pas un homme au vu de sa beauté. Ne vomis pas un homme à la vue qu'il te montre. Ne fais pas le fier dans tes beaux habits. Ne t'envole pas dans ton jour de gloire, car incomparable est l'œuvre du maître. Il cache son œuvre au regard des hommes. Combien de tyrans ont fini par terre, leur diadème allant à un inconnu. Combien de nos chefs ont perdu l'honneur, combien d'officiels vendus. Ne condamne pas sans procès. Réfléchis avant d'objecter. Écoute avant de contester. N'interromps pas un argument. Occupe-toi de tes affaires. Ne te mêle pas au litige. Ceux qui opposent les égarés. Enfant, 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 sottise, sottise, sottise. Enfant, n'agis pas partout à la fois. Quand on en fait trop, on ne s'en sort pas. À trop courir, on n'attrape rien. L'affairement est sans issue. L'un s'épuise, il peine, il se hâte, mais il recule d'autant plus. L'autre est lent, il a besoin de plus de temps. Mais les yeux du maître l'ont su. Il redresse l'humilié. Quand il lui redresse la tête, les autres sont stupéfaits. Le bien, le mal, la vie, la mort, manque et richesse, aux mains du maître. Aux mains du maître, la sagesse, l'amour, la voie du bien agir. Pour les égarés, la nuit noire, elle fut inventée pour l'errance. Qui aime le mal, vieillit mal. L'un s'enrichit, mesquin, avare, mais quelle est sa part de bonheur? Il se dit, j'ai trouvé la paix, enfin, je vais jouir de mes biens. Il oublie que le temps nous passe
Il meurt en cédant tout à d'autres. Suis ta contrainte, insiste en elle, vieillis sur ton ouvrage. Les souffrances d'une heure annulent tout bonheur. Et l'action se révèle au terme de la vie. Ne juge heureux personne avant d'avoir vu la fin de sa vie. C'est dans sa fin qu'on connaît l'homme. Du bonheur, l'ami ne se venge pas. Le malheur n'efface pas l'ennemi. Ne te fie jamais à ton ennemi, car sa rancune est de cuivre et la rouille le voile. S'il vient t'implorer, s'il marche voûté, garde-toi de lui, préserve-toi. Quand tu le côtoies, essuie son miroir. Sache que la rouille à la fin s'écaille. Ne l'introduis pas dans ton entourage pour qu'il te renverse, trône à ta place. Ne le reçois pas assis à ta droite pour qu'il s'évertue à prendre ton siège. Oh, tu verras trop tard ce que je veux dire. Tu t'en souviendras. Tu regretteras. Un charmeur mordu par un serpent même a-t-il mérité que l'on s'apitoie? Et celui qui joue sous le nez d'un fauve, on se joint à l'homme égaré pour s'imprégner de ses erreurs. Il reste 1 heure auprès de toi, mais si tu flanches, là, il perd patience. L'ennemi a du miel aux lèvres, mais il a un projet au cœur: te précipiter dans la fosse. L'ennemi sait pleurer des yeux, mais si l'occasion s'en présente, il saura s'enivrer de sang. S'il survient un malheur, il t'y précipitera. En feignant de t'aider, il mordra ton talon. Il fera la grimace en tapant dans ses mains. En gazouillant de joie, il tombera le masque. La glu salit quand on la touche. S'associer à un orgueilleux, c'est risquer de lui ressembler. Ne t'associe pas à plus riche, à plus fort que toi. La pierre associée à l'argile la heurte et brise. Le riche qui a fait du tort parle haut et fort. Si tu lui sers, c'est pour lui-même. Le pauvre auquel on a fait du tort implore encore, encore et encore et encore et encore. Il t'abandonnera en route. Tu prospères, le riche, il vivra chez toi. Il te saignera sans effort. S'étant servi de toi, il t'abandonnera avec un grand sourire, de jolies promesses, avec un beau discours. Mais je suis à ton service. Discrédité par ses orgies,
saigner par lui 2 fois, 3 fois, tu auras droit à ses sarcasmes. Un jour, il ne t'attendra plus. Un coup d'œil, une grimace. Sois vigilant, ne sois pas dupe. Ne déchois pas pour un mirage. Si un chef fait appel à toi, reste en retrait. Il t'appellera d'autant plus. En t'offrant, tu risques l'échec. En parlant, tu risques l'oubli. Ne lui parle pas d'homme à homme. Ne crois pas à ses amples paroles. Car en bavardant là, on t'éprouve. On te sonde avec le sourire cruel. Il ne tient pas parole. Il ne t'épargnera ni les coups ni les chaînes. Épargne-toi, sois sur tes gardes. Tu traînes ta chute avec toi. Entends cela dans ton sommeil. Ta vie durant, aime le maître. Invoque-le pour qu'il te sauve. Toi, parle bien, mais parle bas. Un riche parle et tous se taisent. Il porte sa parole au nu. Un pauvre parle, on dit, qui sait? Dès qu'il bute, on le désarçonne. Il est une bonne richesse, celle que nulle erreur entrave. Et une pauvreté mauvaise, celle dont parlent les impies. Nos cœurs ont changé nos visages, en bien, en mal. Le bonheur du cœur s'est empreint sur le visage. En un sourire, à toujours tourner des adages. On spécule à non plus finir. Enfant, enfant, sottise. Fais-toi plaisir selon tes moyens. Garde pour le maître un présent décent. Souviens-toi, la mort est peut-être en marche. N'attends pas la fin pour aider un ami. Ne dédaigne pas un seul jour heureux. Ta part de désir innocent, prends-la. Tu ne lègueras ta peine à personne. On ne mettra pas ta sueur aux enchères. Donne, prends, réjouis-toi, car le bonheur n'est pas dans l'Hadès. Sous le tissu, la chair s'élimera. Car tu vivras la mort. Sa contrainte est constante.
vont les saisons, pour la chair, pour le sang. Quand l'un meurt, l'autre naît. Toute œuvre putrescible est vouée au néant, où son auteur la suit. Que reste-t-il à l'homme de son travail, de sa peine sous le soleil? Une génération vient, une génération va, et la terre reste. Le soleil se lève, le soleil se couche, courant vers sa demeure, et se levant, lui, là, vers le sud, vers le nord, le vent souffle, le vent tourne, et il revient comme ça, sur ses pas. Les torrents vont vers la mer insatiable. Les torrents vont vers la mer où ils ne cessent d'aller. Toutes les paroles sont infirmes. Comment pourrait l'homme dire? Comment l'œil se combler de voir, l'oreille d'entendre? Ce qui fut, cela sera. Ce qui s'est fait se refera. Rien de nouveau sous le soleil. On te dit, regarde, voilà du nouveau. Mais cela fut déjà, de tout temps avant nous. Tout s'oublie des choses passées et s'oubliera des choses qui viennent, qui s'en iront sans souvenir avec ceux qui seront les derniers. J'ai donné mon cœur pour avoir la sagesse, la connaissance, sottise, folie. Je l'ai connu, poursuite du vent. Tant de sagesse, tant de douleur, tant de savoir, tant de pleurs. En mon cœur, je me suis dit, va, éprouve la joie,
vois le bonheur, vois, et vois que cela est vain. J'ai dit au rire, fou. J'ai dit à la volupté, quoi? En mon cœur, j'ai étudié comment saouler ma chair, et la sagesse guidant mon cœur, comment saisir la folie, jusqu'à ce que je sache où est le bien des fils de l'homme, leurs œuvres sous le ciel, le compte des jours de leur vie. Moi, j'ai vu grand, je me suis bâti des palais, j'ai planté des vignes, des jardins, des parcs, des arbres de tout fruit, des bassins d'eau pour irriguer, les arbres naissant par moi, les servantes, les serviteurs, les enfants étaient à moi, le bétail gros et menu, tout. En abondance, personne avant moi, personne n'a été plus riche. J'ai amassé l'argent, l'or, la fortune des rois, des provinces, chanteurs, chanteuses, délices, une femme, des femmes. J'ai grandi, j'ai accumulé, plus qu'avant moi personne. Jamais la sagesse ne m'a quitté. Je n'ai rien refusé à mes yeux de ce que désirait mon cœur. Aucune joie, mon labeur fut sa joie l'héritage de ma peine. Et j'ai regardé, moi, toutes ces œuvres gagnées de mes mains. Tout est belle. Voilà. Tout est vain. Poursuite du vent. Rien ne reste sous le soleil. J'ai vu, moi, la sagesse, la sottise, la folie. Ceux qui viendront après le roi, que feront-ils qui déjà n'a été fait? J'ai vu la sagesse l'emporte sur la bêtise, comme le jour l'emporte sur la nuit. Le sage et sa lumière dans la tête, l'idiot perdu dans la nuit s'en vont, mais je sais, moi, que ce qui vient à l'un vient à tous. En mon cœur, je me suis dit, j'aurai le cœur de l'idiot. À quoi bon être sage? À quoi bon tous ces biens? En mon cœur, j'ai dit, cela est vain, tout cela est belle. Aussi, l'éternité sans souvenir prendra le sage et le fou. Les jours passent, tout s'oublie. Le sage meurt comme l'idiot. J'ai pris en haine la vie, puisque tout est pourri. Sous le soleil, tout est vain. Poursuite du vent. Mon travail, je l'ai haï. J'ai peiné sous le soleil. Et je devrais laisser tout à celui qui viendra là, juste
après moi. Il sera sage, il sera sot, il sera maître de mon travail, de ma sagesse sous le soleil. Vanité, et j'ai vu désespoir, le travail travailler sous le soleil. J'ai agi avec savoir, sagesse, compétence, et je laisserai tout à quelqu'un qui n'aura rien fait. C'est vain, c'est mal. Rien ne reste à l'homme de son travail, rien de son désir et de son cœur. Sous le soleil, manger, boire, plaire à son âme par son travail, ne sont pas au pouvoir de l'homme. Dans la seule main de Dieu, moi, je l'ai vu. Rien n'est bon, je le sais. Que faire bon, il se réjouit. Tout homme qu'il mange, qu'il boive, s'il est heureux dans son labeur, a tout reçu en don de Dieu. Dieu fait craindre sa face. Ce qui fut, déjà le fut. Ce qui doit être fut déjà. Est-ce que Dieu retrouve ce qui s'est perdu? Le destin des fils de l'homme, celui des bêtes, c'est le même. L'un meurt comme l'autre. Il n'y a qu'un souffle pour tous. Hevel, Hevel. Tout est vain. Tout est vent. Poursuite du vent. Hevel. Et ils s'en vont. Ils s'en vont vers le lieu unique. Tous sont venus de la poussière. À la poussière, ils retourneront. Rien de bon pour l'homme, je l'ai vu. Que sa part de travail heureux qui l'amènera à voir jamais ce qui viendra après lui. Qu'est-ce que l'homme
À quoi sert-il? Quel est son rôle? En bien, en mal. Un homme vit 100 ans au plus. Mais le dernier sommeil le prend à l'improviste. Goutte d'eau dans la mer, grain de sable. Nos quelques années dans le jour de toujours, c'est pourquoi le maître est patient. Il étend son pardon sur nous. Il a vu, il connaît le cruel chavirage. C'est pourquoi il pardonne autant. L'homme pardonne à son prochain. Le maître a toute chair. Il gronde, il éduque, il instruit. Pâtre, il ramène son troupeau. Il pardonne à ceux qui s'éduquent, suspendus à ses décisions. Mon enfant, si tu fais un don, n'y mêle aucun blâme, aucun mot vexant. La rosée repose de la chaleur. La parole apaise plus que le don. La parole donne plus que le don. L'homme généreux pratique les deux. Les crétins mesquins vous couvrent d'injures. Le don d'un envieux vous blesse les yeux. Apprends avant de discourir. Soigne-toi avant de souffrir. Fais ton propre examen avant d'être jugé. Si tu veux le pardon, le jour de la visite. Humilie-toi avant de tomber malade. Et quand tu vas errant, annonce ton retour. Souviens-toi de la faim dans les jours de bombance, du manque et du besoin dans les jours de dépense. Du jour au lendemain, la situation bascule. Devant le maître, tout va vite. L'homme sage prend garde à tout. Et dans les jours d'erreur, il évite la faute. Tout homme intelligent reconnaît la sagesse. Quand il la rencontre, il rend grâce. Un brillant orateur peut être sage aussi, regorgeant d'adages précis. Mieux vaut un seul chef, mais sûr, qu'un cœur mort posé sur un mort. Qui se confie vite a le cœur léger. L'égaré comme est l'impair, qui le perd? Qui sourit d'un mal sera condamné. Narguer les plaisirs couronne la vie. Maîtriser sa langue évite les brouilles. Tout répéter ruine le cœur. Ne va rien répéter. Rien ne te ruinera. Ne trahis rien d'un ennemi, ni d'un ami, ni ne dévoile. Sinon pour éviter un mal, car il t'a entendu, il s'est gardé de toi, et le moment venu,
ton ennemi. Il te détestera. Tout ce que tu entends là doit mourir avec toi. Sois ferme. Ne va pas éclater comme une outre. Pour un secret, l'idiot éprouve des douleurs. Celle d'une mère en travail pour l'enfant qu'elle porte. Flèche plantée en pleine cuisse. Le secret gobé par l'idiot. Demande à ton ami s'il n'a pas mal agi. Et s'il a mal agi, qu'il ne continue pas. Demande à ton voisin s'il n'a pas dit du mal. Et s'il a dit du mal, chut, ne le répète pas. Demande à ton ami des comptes. Les malentendus sont fréquents. Ne crois pas à tout ce qu'on raconte. Il peut glisser à son insu. Celui qui n'est pas trahi par sa langue. Demande à ton voisin des comptes avant de le bannir. Montre-lui la loi du Très-Haut. La crainte du maître est l'accès premier, cette sagesse qui attire à soi son amour. Connaître les ordres du maître, c'est l'éducation d'une vie. Ceux qui l'ont fait, ceux qui lui plaît, ils cueilleront les fruits de l'arbre. L'arbre de l'immortalité. Toute sagesse craint le maître. La sagesse n'est pas un savoir de tricheur. La prudence n'est pas un calcul d'égaré, car il est une ruse horrible. Les écervelés ruinent la sagesse. Le sage aura pris soin de justifier ses choix. Tel fait ses mauvais coups, accroupi dans le noir, le ventre gonflé d'imposture. Il penche le front, il fait le sourd, et il a sur toi un tour d'avance. Si tu ne l'as pas démasqué, s'il ne s'égare pas, c'est par manque de force. À la moindre occasion, il peut nuire encore. D'un regard, on reconnaît l'homme. On reconnaît d'un coup le visage sensé. Son habit, son rire, ses dents, sa démarche, elle exprime l'homme. Il est des reproches hors de saison. Il faut réfléchir. Il faut garder le silence. Demander des comptes, tellement plus noble que de s'énerver. Reconnaître ses torts, c'est éviter la ruine. Qui garde le silence est traité comme un sage. Tout bavardage est exécrable. Tu n'as pas la réponse? Alors ne parle pas. Ne parle pas.
attend de voir le bon moment. L'homme sage se tait, il attend le bon moment. Le vantard et l'idiot le ratent. On peut trouver la bonne voie dans le malheur. Oui. Une bonne idée peut tout ruiner. Oui. Un don peut ne rien apporter. Non. Un don peut rapporter le double. La ruine est parfois due au poids. Un humilié peut être fier. On peut acheter pour très peu. On peut payer 7 fois le prix. Le sage, accordant peu, fait beaucoup. Il se fait beaucoup d'amis. Les crétins dilapident leur grâce. Le don d'un écervelé ne vaut rien, ni le don contraint d'un envieux, car il perçoit ses intérêts. Il donne moins qu'il n'injurie. Il ouvre grande la bouche, il prêche, il prête aujourd'hui, mais demain réclame. Glisser sur le pavé vaut mieux que par la langue. Le manque de moyens peut épargner l'erreur. Oui. On serait en paix, sans regret. On peut perdre la vie de honte, la perdre au contact d'un crétin. On peut s'offrir à un ami et pour un peu de honte, se faire un ennemi gratuit. L'homme est souillé par le mensonge. L'idiot l'a sans cesse à la bouche. Mieux vaut être voleur que de mentir sans cesse. C'est aller à sa perte, en tout cas. La mentalité du menteur est vile. Sa honte, comme ça, le suit partout. Au progrès du sage, il suffit de peu. L'homme réfléchi séduira les grands. Pour masser du blé, il faut gratter la terre. Si vous plaisez au tort, il pourrait être absous. L'accueil et les dons qu'on réserve aux sages, ça leur bande les yeux. Si la sagesse est enterrée, si le trésor est invisible, à quoi serviront-ils ? Pour un homme, enfouir sa bêtise vaut mieux que d'enfouir sa sagesse. Plutôt chercher le maître, oui, patiemment,
sans céder, que de tenir sans chef les rênes de sa vie. Enfant, tu as fait des erreurs, mais y fin. Demande pardon pour les plus anciennes. Fuis l'erreur comme le serpent, celui qui te mord dès que tu l'approches. La sagesse est au bout de la crainte du maître. On ne s'instruit pas sans un peu de ruse. Mais parfois, la ruse accroît l'amertume. Le savoir du sage est un fleuve en crue. Ses avis sont source de vie. L'idiot montre ses tripes comme un vase brisé. Il ne contient pas ce qu'il sait. Un savant qui entend une sage parole l'approuve, la confirme. Le dépravé l'entend, il en est froissé, il lui tourne le dos. Sagesse de l'idiot, maison démantelée, parole irréfléchie, le savoir de l'obtus, pédagogie piège au pied de l'imbécile, menotte à sa main droite. L'idiot rit le plus fort possible. L'éducation, collier d'or de l'homme sensé, anneau de son bras droit. L'idiot pousse un pied dans la maison. L'homme d'expérience a honte, il s'efface. L'écervelé se penche au seuil de la maison pour regarder comme ça dans la maison. L'homme éduqué se tient dehors. Le mal éduqué écoute aux portes. L'homme sensé ploie sous cette infamie. Les lèvres étrangères content des histoires. La parole sensée pèse dans la balance. Le cœur de l'idiot loge dans sa bouche. La bouche du sage escorte son cœur. Quand l'impie maudit l'adversaire, il se maudit soi-même. Le chuchoteur se souille et son quartier l'exècre. Pierre où l'on se torche, le paresseux. Partout conspué pour son infamie. Bouse de fumier, le paresseux. Dès qu'on l'a touché, on secoue la main. Ne parle pas trop aux écervelés. Ne fréquente pas les obtus. Ils n'ont pas de tact.
ils te mésestiment. Prends garde au mal qu'ils pourraient te faire, à leurs mauvais coups qui salissent. Évite-les pour ton repos. Méfie-toi de leur inconscience. Sac de sable, tas de sel, bloc de fer, plus facile à soulever qu'un homme écervelé. Enfant, répand des larmes sur un mort et entonne un traîne aux accents terribles. Mais selon ses vœux, prends soin de son corps. Ne néglige rien pour sa sépulture. Rends ta plainte amère et vive. Frappe-toi. Porte le deuil selon son mérite. Un jour ou deux, comme ça, pour la rumeur. Et puis console-toi de ta peine, car le chagrin mène à la mort. Le chagrin du cœur fait ployer les forces. Le chagrin se change en détresse. Le cœur maudit une vie morose. N'abandonne pas ton cœur au chagrin. Songe à la fin pour t'en défaire. Souviens-toi qu'elle est sans retour. Pour lui, non, tu ne peux rien. Mais tu te fais du mal. Souviens-toi qu'il a décidé pour toi. Mon tour hier, demain, le tien. Un mort est en repos, sa mémoire est tranquille. Sois consolé pour lui, son souffle est reparti. J'ai encore médité. J'ai une annonce à faire. Je suis plein comme au premier jour de lune. Enfants, fidèles, écoutez-moi. Multipliez-vous comme la rose au bord du fleuve. Exhalez une odeur d'encens. Fleurissez comme un lys.
répandez du parfum, chantez un cantique, bénissez toute œuvre du Maître, donnez sa grandeur à son nom, rendez-lui grâce en l'adorant, avec le chant, vos lèvres là, accompagnées de harpe, par cette action de grâce. Toute œuvre du Maître est foncièrement bonne, tout commandement arrive à son heure. Ne demandez pas qu'est-ce ou à quoi bon, car tout s'explique en temps voulu. Un mot de lui et l'eau se fige, il ouvre la bouche et les cuves s'emplissent. Le bonheur dépend de ses ordres, nul ne l'entrave quand il sauve. L'œuvre de toute chair est sous ses yeux. Il est vain d'éviter son regard. Depuis l'éternité, il voit l'éternité. Rien ne peut l'étonner. Ne demandez pas qu'est-ce ou à quoi bon, car tout fut créé pour un usage. Sa bénédiction inonde comme un fleuve, comme une averse irrigue un terrain desséché. Mais il laisse aux nations sa rage en héritage. Exactement comme il a changé l'eau potable en eau salée. Pour les fidèles, ses voies droites, et pour les sans-lois, ses obstacles. Dès l'origine, il a fait les biens pour les bons et les maux pour les égarés. À l'origine de tous les besoins de la vie, l'eau, le feu, le fer, le sel, la fleur de farine de froment, le lait, le miel, le sang de la grappe, l'huile, le vêtement. Ce qui est un bien pour les pieux tourne mal pour les égarés. Il a fait des vents de vengeance dont la furie durcit le fouet, déchaînant la violence à l'heure du dénouement pour calmer la furie de leur créateur. Le feu, la grêle, la faim, la mort sont faits pour la vengeance. Les fauves et leurs crocs, les scorpions, les vipères et le sabre vengeur pour mettre à mort l'impie, ils obéiront avec joie. Ils ont été placés sur terre pour servir. Quand viendra le moment, ils ne manqueront pas d'accomplir la parole. C'est pourquoi, j'en suis sûr, depuis le début, moi, j'ai médité, et puis je l'ai écrit. Toute œuvre du Maître est bonne. Il répond à temps à tous les besoins. Ne dites pas ceci est moins bon que cela, car tout s'apprécie à son heure. Car maintenant il faut chanter de tout cœur, à pleine bouche. Bénissez le nom du Maître. Enfant, ne vis pas une vie de mendiant. Mieux vaut mourir que mendier. Oh, mort, ton rappel est amer pour un homme qui vit en paix parmi ses biens. Un homme sans souci qui a tout réussi. Oh,
à bout de force. Quand la vieillesse arrache à soi-même sans cesse, et le fait qu'on se rebelle, le fait qu'on perd patience. Ne crains pas ton arrêt de mort. Songe à ceux qui précèdent, à ceux qui te suivront. C'est l'arrêt du maître pour toute chair. On ne refuse pas ce qui plaît au Très-Haut. 10 ans, 100 ans, 1000 ans de vie, quelle importance dans la laisse. L'homme doit porter le deuil de son corps. L'égaré verra rayer son nom vil. Soucie-toi du nom. Il te restera plus que l'or de 1000 trésors. La meilleure vie se compte en jours. Le meilleur nom reste à jamais. Enfants, retenez vos leçons en paix. Pour un homme, enfouir sa bêtise vaut mieux que d'enfouir sa sagesse. Alors, éprouvez la honte que je dis, car toute honte n'a pas à être maintenue. On n'évalue pas tout avec justesse. Ayez honte devant vos parents de vous prostituer, devant vos patrons de mentir, devant vos juges de faillir, devant l'Assemblée ou le peuple de vos vilainies, devant vos hôtes de voler, devant la vérité de Dieu, son alliance, de tendre le bras vers le pain, de prendre ou de donner de manière insultante, de rester muet lorsqu'on vous salue, du clin d'œil de votre maîtresse, d'éviter un parent, de reprendre en partie un don, de regarder une femme mariée, de vous glisser chez la servante, de vous coucher comme ça dans son lit, d'insulter l'ami en parlant, d'insulter en faisant un don, d'aller dire ailleurs ce qu'on vous raconte, de dévoiler des secrets. Telle est la vraie pudeur qui trouve grâce auprès de tous. Mais n'ayez pas honte, ne prenez pas un air coupable du Très-Haut, de son alliance, de défendre un impie attaqué en injustice, de faire des comptes avec un compagnon de voyage, de partager l'héritage avec un ami, de vérifier poids et balances, d'acquérir grandes et petites choses, de gagner l'argent en faisant du commerce, de beaucoup corriger les enfants, de battre jusqu'au sang un mauvais serviteur, de mettre les scellés sur une mauvaise femme, de compter, peser toute livraison, de corriger un imbécile. Voilà la vraie éducation, approuvée par tous les vivants. La fille est pour son père une insomnie secrète.
Le souci qu'il a d'elle, oh, l'éloigne du sommeil. Il a peur de la voir flétrir dans sa jeunesse. Il a peur de la voir souiller dans son foyer. Il a peur qu'on ne viole sa virginité, qu'un amant ne la mette enceinte, qu'elle ne trompe son mari, qu'elle soit stérile. Surveille constamment ta fille. Ne sois pas la risée de tes ennemis, un sujet de ragot, d'attroupements en ville, couvert de honte aux yeux de tous. Ne traîne pas avec les femmes, car le ver était dans la robe. Et dans la femme, sa malice. Plutôt un méchant homme qu'une femme charmeuse qui offense, couvre de honte. Je vais rappeler les œuvres du maître. Je vais clamer là ce que j'ai vu. Toute œuvre du maître est dans sa parole. Son décret s'applique au loisir. Il voit tout d'en haut, un soleil radieux. La gloire du maître imprègne son œuvre. Le maître n'a pas permis à ses saints de clamer toutes ses merveilles. Le maître s'est fait chef universel pour établir tout dans sa gloire. Il déchiffre un abîme, un cœur. Il ourdit ses desseins secrets, il sait. Car le Très-Haut est toute intuition. Il lit les signes éternels, les choses passées, les choses futures. Il ne passe aucune pensée. On ne lui cache aucun mot. Il sait depuis toujours jusqu'à toujours. Il ne perd rien, ne gagne rien. Il n'a besoin d'aucun conseil. Toutes ses œuvres nous séduisent, fascinent comme une étincelle. Tout cela vit, tout cela reste à jamais. Et tout répond à des besoins. Orgueil des altitudes, firmament translucide, la main du maître. Merci à tous. Théophile Blancard à la compo. Achille et Kathleen au son et Jérôme, Tristan et Clément à l'image. Merci. Vous avez entendu un texte qui s'appelle Siracide, qui est tiré de l'Ancien Testament, un texte comme vous avez pu l'entendre, trouble, ambigu, tordu, retors, sublime et envoûtant. Il fait partie d'un projet qui vient de sortir, qui s'appelle la Bible des écrivains, dont un coffret vient de sortir, qui reprend les grands chants, dont Siracide et les psaumes, proverbes, le cantique des cantiques. Pour ne dire que... Et c'est un coffret qui dure 11 heures et bientôt, plus tard, sortira l'intégrale qui dure 103 heures, qui est cette traversée sonore de toute la Bible, des écrivains, traduite, éditée chez Bayard et traduite par des écrivains et des exégètes à chaque fois, sous la houlette de Frédéric Boyer.
Et dans ce genre de traduction moderne, on entend toutes les subtilités d'un monde qui est descendu en nous et dont on se fait l'écho. Ces paroles comme ça qui nous gouvernent un peu, comme ils le disent dans le texte. Merci en tout cas d'avoir été là pour cette expérience. Au revoir, bonsoir.